Dut kaguduana di mamut pagtakderan tibiyan. Ano sakti-sakit na ngamintapat patgen ka in amin ket adda patinggana. Di mo man lang inpate dagiti atale siya ti binaybay ang langalan. Yan musika dagka sa pulan siya ti tao tawagan ni mania itan inag met inkalang. Palubusan ka no isun ragsak mo ingkat kapkap mekan pagtuyusan tarik na kas agarigan nagrirukan kamaudyanan di na tukuman subleanan. Di mo man lang impate dagiti atale siya ti binaybay am langalan. Ngem musika dagka sa pulan siya ti tao tawagan nga mania itan linag met inkalang. Palubusan ka no isun ragsak mo ingkat kapkap nekan pagtuyusan tarik na kas pagarigan nagrirukan kamaudyanan di na tukuman subleanan. Sabay lang kumata masarakan ayat inggatong palbiyan. Ngem tugas bilang liday iti umapay malagip mundo kaadda tasibay mo iyago. Palubusan ka no isun ragsak mo ingkat kapkap nekan pagtuyusan tarik na kas pagarigan nagrirukan kamaudyanan di na tukuman subleanan di na tukuman subleanan.